Manipuri Wari Pambi Channel na tabiriba pumnamakpu amuh hana taramna oksari ngasisu mayamgi ngaihak pothananamgidamak anauba horror story amakhak puduna laksari horror story sigi maming Rice Mill da tamnaba horror story sigi writer Laishram Arun hojik taminarasi mayamgi ngaihak pothananamgidamak puduna laksari ba anauba horror story Rice Mill da tamnaba Santina wakal munna khalli akhoi ismaina sum leirabadi akhoi mi oiraroi karino tawba yaba sen thoknanaba karino khar tawdrabadi akhoi yararoi angang su ama yaure lau khara suba inkol khar koiba asina saba thakpa budi wate haibabu tungdai khoi yamna warak tawri karino sen thoknanaba lambi amatang khanadaba yaroi tawri asi khaladuna Santina mahaki mapuroiba nongpokka watanai nongpokna hoine milsang du budi saragene ado rice mill do laina naba sel de aigida leiroi haiba nangna su pai leiroi kamdu sa hari bono dubo Santina wakhal munna khallaga aina ngarang degi khallabane rice mill du budi kaima tawabiro rogano aina ngarang degi sum khanbadane akhoi babada hekta leibiyo hairage hana khalle yasu yarkani karino babana saribu tolobtubu aiga iponupa akhoi ni ta khaktagi natro yani soidana yarkani ko akhoi babada ne airu soidana yarkani madugi daita dudi ai thokba pujarage aina loina phanaba silage ba asumna nongpok amadi Santina laikai aduda rice mill leitabana maram oiraga rice mill amatang thambada makoigi sel fazana tanba ngamgani senthok lambi ama oiba ngamgani haibase ubadagi rice mill gi sangsare madugi matungda Santi gi babana rice mill leibiduna makoigi anauba senthok lambi ama haure nongpok khoigi laikai aduda rice mill leitaba anauba rice mill ama makoigi aduda thamrakpa aduda laikai miyamdo yamnasu haraunare aduga nongpok khoigi oinasu phau atakmanda natana madudagi thorakpa waikup wairu amadi mil manungda tahauba singsing adudagi tongana paisa yamna phangle makoigi su kana jahauba aduga laikai miyamgi su anakpa mafam aduda rice mill ama leibaduda hanana lapna chatlaga hau taklambado laikai da nakna leibaduda mayam su nungainaba haibadu oire nongpok hoidagi leirak ahum maridang chatlaga makoigi laikai gi manung sanna thaibem kaubi masani leirabi mapuroiba nganna kaina khrabi maraibak thirabi yamna sulai rabi maunaha masa ama leirami mahaksu ayuk nganna nongpok hoigi milsang aduda hek lagtuna hautakpagi kam thorakpa seller-gi wai aduda wai ado khap tuna maduda yaurukpa sing ado khaplaga mahakki nongmagi sarata nanaba honajai nongpokna thaibembu masak muna khangi sahi ani mukki mamangda lam munabagi wahauda masin manau makoi khanabada thaibemgi nupado mahakki mayambana utupna kanbada laibak thibadagi laikhidabani thaibemsu mapamlomda yamna nangba fibam chadabadagi mafam aduda masa ani konduna sirabasu mafam aduda sirage khanduna khangduna leirakhibani handak nongpok hoigi anauba rice mill ama hanglakpaduda apang thabak khara suduna leirambadagi rice mill mafamna laktuna seller dagi paithorakpa waising ado khap tuna cheng kharadang da oirabasu hanganaba honaribado nongpokna hek urami nongmadi nongpokna taima seller gi waida yorpa sing adunabu kayam phangni haigi adugi mahutta numit khudingi lalonbi mayam ama rice mill manungda nungtigi phau taklaga mado amok imphal da thari base makoigi sing ado khapi nanaba mi watuna leiribane
Makoidi numit khudingi Imphalda cheng thaba chatpanina madu khappa yauraga madugi fanglakpa cheng aduna khara kanani haina khalli. Asumna nongpokna laikai gi mataima thaibe mabu mahaki milsang aduda nungtigi lalonbisingna cheng taktuna Imphalda hek thana nabu honabada matai mabusu lalonbising adugi mateng pangba yauhanbire. Thaibe mana haujikti mahaki nongmagi sara anida natana madudagi cheng kharasu lemba ngamduna madu amuk mingonda yonthoklaga sel khara mahaksu phangjare. Milsang aduda thabak hek yaubadagi thaibe ma sara henba haibadumadi khangkhidre. Kanabasu masida thabak yaubusina hena kanare kariguma matamda lalonbisingna pautaktaba matamdasu nongpokna cheng pibiduna sara henba haibadumadi leitre masasingsu mabuk thanna bijaba ngamle. Nongpoknasu mahaki mase mane mayam cheng lalonlariba mayam aduga toiro khandana aduna yamna pukchel sengna thabak tawbaduda mahaki milsang ase lalonbi mayamna phautaknanaba honabada yamna thabak jinba haibado oiraklamni. Lalonbising adugi manungdagi ani ahumdi ayamba makoigi thabaksing ado thaibe amada sinaramni. Cheng lalonlariba mayam adugi ningba thungnanaba honabada nongpokna thenglaba fawbada miltakpa lalonbisingnasu Imphalgi hotel mayamgi cheng piba ngamnanaba honarakpa. Amaromda lalonbisinggi ningba thungnanabagidamak nongpokna mil taklibado nungthil thenglaba fawba natraga karigumba kanda numidang thenglaba fawba thabak suba yauramni. Mahakna fawtaklabanina thaibe masu adum mafam aduda laiduna lalonbising adugi cheng piba ngamnanaba phawkhapagi thabak ado hena chinsilaklamni. Thaibe ma mingauda yadaduna nongpokna itaima haina kaujarabasu sahida yengluragadi nongpokna sahi halli. Masak matausu fazai nahasu oiri mapuroibasu laikhidre. Pumnamakase khalluraga santina karigumba matamda nongpok amadi thaibe ma makoi anida milsang aduda thenglaba fawba phautakpa amadi thaibe mana cheng khappa mado ururaga santina makoida uprik prik saugalammi aduga isau hek langlammi. Andak marakti nongpokna milsangda phautaklingaida santi ado hek toina changlaklammi aduga thau irei leitabadawna prap amuk hek thokhirammi. Santina thaibe amada mit khana magi chagluk munbi nupi amagum hek yenglammi. Pumnamakto nongpoksu khangi maramama matik chaba pramalama leitana mapuroiba nongpokta hekta maral sirurabadi mahak soidana sai chagani haibase santi khangjai. Mahaki mapuroiba pakhang oingaidagi hauna mahaki oiba niti niyom amada hingjaba suba nomasu yamna kanjaba pukchel sengba miyoini haibase santi su khangbani. Aduna maram chadrabadi hekta maral piruba yaroi haibase santi chapchana khangi. Aduna upaidi leita thaibe mada oina mit khana yengamlaga changkhribani. Nongpoksu santi gi mawng mataw aduda mahak khangi adubu nungsiduna khambanjaduna tawjaribani khando i. Nongpokna aranba hataba wakhal khaludaba aranba miyeng yengludabani mahakki thamoida karisu thoina khalude. Nongmagi numito lalonbisingna lilonggi hotel kharada cheng pinanabagi phaukhar yamna takpa numit amani. Lalonbising ado mathang sak chaba yumda hanakhirami. Santisu milsangda changlaktuna mapuroiba nongpokpo sak chathokpiranaba hairamlabani. Nongpokna thabakto aroi tanba oina taima ine laihau hoigi nungthilda lilongda piragadaba cheng charukse masidangdi loisinanaba tawrasi. Aduga Imphalda thagadaba chengsing adugina horen nungthilda tapna saising charaga tawrasi haiduna thabak ado aroi tali. Thaibe masu chengsing ado kanna khappa honari. Somdana nongpokki nupi santi ado manungda matonta murum soli
karino sibo tawribasibo milsang na sibo makoy nigi restaurant do mangay krene sumna wakaldo mawon khalli adudagi khangsaw na milsang aduda changlai tan sariso mahak ne hek sanglakpaga nongpok ka thaibe maga karigumba wa amagi matangdagi makoy nisu hek nokminaba tanjaduda tarure Santigi khoidau prik sigpi haibadu chap yung na thokre karino cha se amta sabiru hairaga cha ka loina mapoi kre onthok na kalli da ko mayai se ngasi ko mi siba yauna rakani hairam laga santi do khangsaw na thaibe mada khana yenglam laga prap mapi kanthok tuna yumlamda sangkhirami Santigi mataw aduda nongpok to ikaiba phauramni karisu khandaba saduna itaima cha asemta chathoige ai ngarang dagi thabak ka kanna subaga chaklame kharngana thongo haibani adu thonghalaga sadabduda sauningduna tawribani phau hek loibaga itaimana kakhatuna phaudo khara hijin biramo itaimana ngakta mahut sin biram batare si hairam laga nongpok to prap thokhirami nongpok to yamna sauning lamni adubu santigi pukchel pikpa mataw aduda onsin aduna khanarurabadi matai mathaibe mado makoigi milsang aduda amuk hanna thabak suba changlakpa ikairani khanduna santiga manadana mahakna sakto charami mahakna sak charingaida santi ado milsangda amuk thoraklami santi na sauna thaibe mada onsinduna nang aikoigi milsang asida amona thabak suba lakanu migi yum thugaina na basin birakanu hairam laga prap yumda muksang khirami thaibe mado khangudana makokta braja tasilakpagum yamna thawai nungai khide mamitagi mapi sintharaklami sondana santina prap changaklaga nongpokna sakchariba manak aduda famlaga nangi natai mathaibe mado hayengdigi milsangda laklaroi haibani hairaklami mataw aduda nongpok to khangsaw sauninglaklamni santigi kahena khamanba mataw aduda nongpok ado sauninglaklamni asumna makoini marai kana yetnaringai matam adumaktada makoigi milsangda nupi ama khanglau khibagi khonjel ama takhirami panthadana nongpok to milsangda chenkhirami aduga tungda santisu kanna selaklamni nongpokna milsang aduda hek sanglakpada mataima thaibe magi phiba mado urubada makok paiduna phamthakhirami tanti super prap chenselakpada thaibe mana leiramliba phiba mado urubada laikai mi sire haina amuk anirak lauramlaga wanthakhirami kayoi laikai imung manunggi mayam su chensenarakle mil takpagi pitana sapkhaiduna mapi marol matat tauduna thaibe magi thawai yaudraba hakchangna mathibong thokna aklang mayada taribado urubada mi khudingmakto wa kapkhanarakhi ahalamana sangselakuna asiba hakchang ado urubada mayam pakhanna batare haiduna phi amana kupsin biduna thamkhre asomna thaibe mana masana soiduna thabakase tawkhiba oirabasu miyoibagi minungsi yengduna mahaki imung manunggi laitalaira yengduna nongpokna mahaki aroiba mathaw mangam asti amadi sorana singba asangba sel pumnamak mahangna puthoktuna mahaki mathaw mangam pangtokkhre nongpokti mahaki nupi santibu ngasi suwarori santi nasu matomta khalli numituda mahakna thaibe mada ngang sakkiba mayam aduna ikaiduna mahakki thabak aduda pungning sangdabadagi mahakki makhwangda yeliba khudai adugi phina ado pitana chenkhibadagi sapkhaikiba oiramgani haina santi su khalli asumna khallubada mahaksu yamna ningamlakhide milsang ado tha amamuk thabak lepluraba matungda amaiba ama kauduna laitin kholam thoklaba matungda mahusagum millado khara pautakpa hauraklamni haujikti impalda seng thaba lalonbi singna krik inaramba amadi laikai gi sana namagi miyamna
nungtigi phautakpa yamna laknarambadusу khara mi lalle nongmagi numit amadani matamdo nong taramdaigi nongsu yamna kanna mangba matamni santina makhoigi milsangi miltakpagi injin makholado tarami karino asuk thenglaba matam asida miltakpagi injin makhol taribasibo haina matomta khalami mahakna mahakki mapuroiba nongpokpu haudoklami aduga aikoigi milsangda mintakpagi injin makhon taribasibu karigino asuk thenglaba kansidabo hairakpada nongpokna na thangatuna tarami adubu khonjelado mahakti karimata taba fangde santi asuk thenglaba matam asida kadaidagi mil makholno kadaidagi injil makholno tummose thenglab kansidane nangi wakhalna pangkhan khanba oiramni haiduna nongpokdo amuk tumthakre santi di tumba iya yadri mil takpagi injin makhol tarambado amuk tuminna laikre ngaihak lairaga amuk mil takpagi injil makholado amuk taraklami aduga ayuk nungthelda mahakna lalonbi mayam amana nokpa wari sanaba ninbagi khonjelado hek hek takhibado thenglaba ahing adudasu santina amuk taraklami santi ado kanna ki khalaklami adubu mapuroiba nongpoktawado amuk hanna haibadi ngamdre tanjaduda nongsu yamna kanna sutharakle khonjelado nonggi makholna hatkre nong tabagi makholado tana tana santi di ahingduma sungtum tumdana nongankre mathang numitki numidangwaini takpi wa haiduna thamlamba phaukhra ado nongpokna takpa loiraga anti airu jathokige nang sida lairagane phau mapusingna phau lauba ngaktang ngayu aduga thongdo sena solon selamuko hairamlaga nongpok yumlomda iru jannaba sangkhre santi su mapanda phau lauba lakpa mi singado ngaihak ngairami phau lauba lakpa mi singadusu makhoi gi thamlamba phau singado takpiramlabada pifam thokpa sel pinaramlaga makhoi gi phau singado puduna hanakre santi su milsang adugi mamang thong asawbado lonsille chena lonsilaba matungda mahakna makhoi yumlomda sangnanabagi phaliba thongado lonsinge haiduna thoglakpada milsang adugi injin thamliba manunglom thangba kasil adugi injin mayada musuk muna mi ama leptuna leibado santina khangu urami santi ado swai laurami santi ado manunglomgi thongado lolamdana parap yumlomda laklami mapuroibada hairuraga karisu kanararoi haiduna mapuroibadasu karimata haidre tanjaduda milsang manakta laiba jengol aduda thamliba jel singado yamna kanna amaga jiknabagi khonjel taraklamni karino jel singaduna pangchik singaribadu masinjak lamlamni ne santi nangbu tari bro jen singdo singkuplo wai kupla kita hapune hairakpada santina singkup khara puduna jengol adugi manakta prap laklamni ngasai milsang manungda ukhiba amuba sakam aduga chap manana iwang wangna jengol manakta su musuk muba sakam mama leptuna leibado santina amuksu urami santi do handakti parap imungtana sensilaklaga mapuroiba nongpokta wasingado tamlamni adubu nongpokna di nangi wakhalna oiramni kaimta khallunu haiduna wa aduda thoina thausakhide mathangi numita nongpokna milsang adugi so paiduna milsang ado hangdokna namugi damak parap laklami makoigi manunglom thangba thong ado hangdoklaga soroklomgi thong adu amuk hangdokke haiduna lakpada nongpokki lengbanda kanagumba mi amana khangyan yalakpagum phaurami adudagi mahakna tunglomda kanglai leithoktuna yenglakpada kanasu leiramde kigandaba nongpoksu numitugi mataw adudadi masado tu khyau sungba phauki thong hangdoktuna injillado start tawba horami adubu amuk horamlaga amuk hekta put mutki
start tau haiba hau haiba sungya yadre numitto phautaktre mechanics ama kauruduna injil ado fajana semhalle adubu ngahaktang pungkhai muk ganglamlaga adumak yaraktre numitto mil takpa yadre pai leitraduna kokna thong ado lonsillaga hayeng khara haiba mechanic ama amuk kauraga yenghallage khaladuna thorakpada milgi engine thamliba mana kadaida mi ama leptuna leibado urami mahaksu pakhatpoi kariboi parprap maningi thong adudagi thorakpada makoigi jengon thamliba mil manaki mamang aduda mahaki mamangda tubal auna samlaga mi ama sien khibadauna uhauki nongpokna pumna makado mahaki nupi santi da tamlami haujikti santi na tamba pausu nongpokna thajare aduga nongpokna tamba pausu santi na thajare makoini makna mahaki milsang aduda thaibe mana singamdana sikibagi thawai aduna tamnare haibase makoini makna yare adudagi santina mahaki mapamda satuna mapamgi mama mapaga masin manau singa tanarami ahal singi pautak matung ina makoigi milsang ado sidokle aduga laikai miyamda pochai singado loina yenthokle miladusu ahongba mamalda yonthokre santigi mapa laktuna amaiba ahiba ama poraktuna yum aduda lai khuram halami aduga ingkhol kachin marida laison solaba yengdau makak mari phumduna yum ingkhol aduda leramba phattaba thawai lai mutin mu pumnamak loina tan thokhirami madugi matungda nongpok amadi santi yamna munna khanaduna khaibe magi thawai atamana penbi nanabagi damak mahakna thamlamliba masa ani adugi laik laisu tambagi asangba paisa pumnamak makhoinina mama mapa sakna uthokpi rasi haina lepna ramni You must die.